Zvijezdana Jembrih. Smrt. Smrt neće doći dok se ne raščisti. Dok ne raščistimo. Smrt će doći u čisto, u prostor bez prepreka, da se ne spotakne, da ne padne i ne razbije ili razlije svoju posudu s pomasti. Smrt želi čist stol, čašu, tanjur, šutnju, bijeli stolnjak ili tvrde daske i šutnju. Šutnju da ne meljemo gluposti, da šutimo, da slušamo, da šutimo. Odložit će svoj pribor oprezno i nježno u kut. Kosu, kliješta, veo, svileni konac, rubac, sviralu. Prvo će otpočinuti, ogledati se oko sebe, omirisat će zrak, otklopiti lonac na peći, zaviriti u škrinju, rastvoriti zavjese. Umiti se možda vodom iz zdjele u kutu. Smrt valja ugostiti. Šutke. Ponuditi joj ponajbolje. Tek tada, majstor žena smrt.